Sibahlamba inyawo zabo sibahlamba Athandekayo mandithabathele ithuba silinikwa inkosi okokuba ndiqale kuzazisa nemiqolo ke ezinobangela okokuba sibe lapha. Mna ndingokafata uSicelo, umveleli webhoda, usekela somlomo webandla likaThixo eligcina umhla wesixhenxe. Khona ke imiba endithi make sijonge yona namhlanje. Kodwa ke kubaluleke ukuba sikwazi uqala into okokuba there are fine prints eBhayibhileni. They are not necessarily fine prints. Kungenxa yoba wonke umuntu xa eBhayibhileni uyephethe i-magnifying glass okhangela ezi ndawo azithandayo. Kube kwindawo ke ezishekelayo ngeso sizathu. Now these are fine prints endiqonda ke make sithethe ngazo namhlanje. Xa sithetha ngazo ke asizuyithatha yonke iBhayibhile. Sizawujonga iLord's Supper nePassover. Njengoba siyazi uba iPassover yenza isiseko seLord's Supper. iLord's Supper yakhelwe phezu kwePassover. Kukho ezingongoma ke ndithanda into yoba xa sicangathayo kulo mba sijonge zona. Sijonge i-event njengoba uqala. Okwesibini sijonge i-purpose. Yintoni i-purpose yeLord's Supper? Then sijonge the target group. Ngobani abatargethelwe iPasika. Sijonge into yokuba what instrument. Emveni kwe-instrument, i-venue, i-date eyenziwa ngayo, i-requirements, nes-benefit okanye i-promise zokube sePaskeni okanye ube kwi-Lord's Supper. I-procedure itself okokuba siyenza njani na, ixesha lokuyenza, the time. Sijonge ne-observation ba kwaqapheleka ntoni ngalo mhla. Sawugqiba ujonge kwe-observation sijonge way forward ba xa kunamhlanje yintoni ebemele uba siyayenza. Sikhona ke imiba enjengokuba sijonge the prophetic connection phakathi kwe-Lord's Supper ndaweni nye nePassover through iqhwane okanye imvana le. Sijonge ukuba into okokuba umnqophiso ngamnye enye yezi zinto iwa kophi umnqophiso. Siyothetha nexesha ke lasengcwabeni sivale ke ngoku ngesiseko seBhayibhile laa nto kuthiwa yi-biblical proof. Ndinolo miba ke ndizawucangatha kuyo xa ndiphethe lo mxholo. Mandiqale ke nge-event uqobo lwayo. I-event yi-Passover efumaneka kwincwadi ka-Exodus chapter 12, isimiselo sePasika. Into ecacisa into yoba phambi kwento yoba ibe khona le event zange ibe khona into yePasika, iyazala iPasika. Le nto yenzeka kwisibetho kuba funeka sazi le nto kamhlophe okokuba iPasika sisibetho seshumi. Xa umntu ethi ubheke ePaskeni uya esibethweni seshumi ngoba uThixo wenza le nto, wenza itroika uThixo, wane-meeting phakathi koMoses no-Aaron xa uvula incwadi ke-Exodus chapter 12. Wabaxelela into yoba hambani madoda niye kwindlu kaIsrayeli niyixelele okokuba ngomhla weshumi manithathe iqhwane ezigusheni noba kusezibhokhweni niligcine ide ibe ngumhla weshumi elinesine lakutshona ilanga sonke isikhungo sakwaIsrayeli silixhele, sithathe isope sithi nkqu egazini, siqabe emiqadini nasemigubasini yomibini. Sizawuthi ke isithunywe singumtshabalalisi xa sidlula if ufunda iverse 12 ka-chapter 12 of the book of Exodus, libone igazi emigubasini ligqithe, singabikho isibetho seshumi kumaIsrayeli, kodwa kumayiphutha abe sisisulu sokuba afelwe zindlalifa zalo, firstborns. Loo nto ke ilugqitho lithi Passover ngesilungu, into ethetha ukuthi kuyagqithwa kuye kumzi olandelayo. Okunene ke yenzeka loo nto. Kodwa ngizawusoloko endoda izithelekisa kweli cala lesidlo senkosi. uYesu Kristu ngokwakhe
xa ufumana kuMarko chapter 14 verse 22, uYesu Kristu wenza isidlo xa zawubashiya abafundi bakhe. Kodwa kenze isidlo uthe sebenzise ligama lePasika. Ubuza uba singayidlela phi na iPasika? Buza abafundi phofu. Athi yena nofumana umfazi ethwele umphanda. Uthi mlandeleni apha nibonise igumbi eliphezulu. Landlelo kulapho sakuyidlela khona iPasika. Uyabona ke kumnqophiso omdala iPassover ibe Lord's Supper kumnqophiso omtsha, kodwa kusasetyenziswa eligama lePassover. Manikhululeke kule ndawo. Liyasetyenziswa abanayo into abayaziyo nexesha eli lePassover. uYesu Kristu abandulule okokuba kuye kweli gumbi liphezulu. Masiye kwi-purpose. Bese ndiyishicilele phofu into yoba i-purpose yona kukukhulula amaSirayeli okokuba aye kwilizwe ledinga. Kukhulula uIsrayeli okokuba aye kwizwe ledinga yinjongo ke ngoku yePasika leyo ba kukhulula amaSirayeli phantsi kwengcinezelo kaFaro okokuba aye kwizwe lantoni ledinga. Yi-purpose ke leyo uyayifumana ku-Exodus chapter 12 verse 12 no 29 okokuba naso isizathu sePasika. Kodwa wawufika kuLord's Supper uThixo uthi okukwenzele ukukhumbula. Uba uyancwadi lento uqala seKorinte chapter 11 verse 24 uthi oku kwenzele ukundikhumbula. Ndifuna ke izinjongo zanqathe zohlukane. Enye ibe kukukhundula kokukhulwa kwamaSirayeli engcinezelo kaFaro, leyo iPasika. Kodwa ukukhumbula kaYesu Kristu ukubafela ade abuye, leyo yiLord's Supper. Ezinto zihamba ke kuloo minqophiso yomibini. Kubalulekile okokuba sikhangele ke the target group, kuba iPassover okanye iPasika yona yeyamaSirayeli kuphela. Ubuya kuncwadi Exodus chapter 12 verse 43 uthi omnye umhlanga akasayi kudla kuyo, baze abazuzwe ngemali bona unyanzeleke okokuba boluswe. Ayithethi ke ngabafazi okanye oomama, kuba bona ipatriarchal iTestamente endala ithi funeka kodwa olunye uhlanga ithi akanalungelo lakudla kuyo. Kodwa xa uwela kwelicala usiya kwiLord's Supper, ngufulazibhuqe kobhabhatizweyo, kokholiweyo, kokholelwayo inkosi. Kodwa into ebalulekileyo okokuba uba uhlanjiwe ngamanzi amaninzi ngobhabhatizo, uthi uYesu Kristu kwanele oko. Sekukuhlanjwa nje kwenyawo zodwa kuba lo muntu seletheni ehlanjwe kakade. Ibalekile okokuba siyazi ke loo nto into yoba kuMarko 14 verse 24 uyichaphazela lapho uMesiya uthi lo uhlanjiweyo akusesele okokuba ahlanje umzimba wonke, kukuhlanjwa nje kwenyawo. Ndithe kwela cala ukuba makabe ngumSirayeli, kweli cala okholiweyo kwinkosi yethu Yesu Kristu wabhabhatizwa, ufanelekile okokuba abe inxalenye yesidlo senkosi. Masiyeke ngoku-instrument esetyenziswayo, eyona nto ingundoqo kwezi ziganeko zombini, esomnqophiso omdala nesomnqophiso omtsha, ligazi. Ngoba umzi nje kunika umyalelo okokuba mawudibane umzi nomelwane wabo omncinci ngokuba ubuninzi bukhulu babantu okokuba baxhele iqhwane bathi nkqu isope baqabe igazi. Ligazi isithunywa esingumtshabalalo sikaThixo esathi sakulibona sigqithe siye kumzi olandelayo. Ligazi lemvana elasindisa abantu ukuze bakwazi ukubheka eKanani. Kweli cala likaYesu Kristu uyacacisa uYesu Kristu uba kungegazi lakhe. Ngoba ke ngokuba uthe umuntu akazicikida wadla ngokungafanelekanga, unetyala legazi lenkosi yethu uYesu Kristu. Ligazi ke likhulula abantu xa baya ebomini obungunaphakade. Yiyo ke instrument ekusebenzayo phambili kuyo. Then size ke ngokumba wevenue. Apha uqala kwePassover ibisenziwa eminqubeni yabantu apho bahlala khona, elowo umuntu athi bamzumncinci udibane nommelwane wakhe. Kodwa xa yehamba, xa uya kuncwadi eDeuteronomy chapter 16 uyawufunda verse 5, iye inwenwa lenkonzo kude sike kuxhelwe neenkomo. Ibandla ke liyadibana apho, lidibane kuloo ndawo umnwe kaThixo uyawuthula lathise lihlale apho. Kodwa ke xa siya kweli cala leLord's Supper, naphina apho abantu bahlangana khona. Yiyo le nto athi yiyani kwigumbi eliphezulu nofumana umfazi ethwele umphanda, uthi mlandeleni, ekubona uba apho abantwana bakaThixo bahlangene khona banako ukuyenza iLord's Supper.
Ndikhawulezile ke ndiye ke ngoku kumba ubaleke kakhulu umhla idate. Now uThixo ke umise umhla ude athi kuchapter 12 ngoverse 42 obu bubusuku bokugcinwa, obu bubusuku bokugcinwa. Angabuchazi ke ngaphandle kwento yoba athi ngenyanga eyintloko. Xathi ngenyanga entloko wumbi umntu uyawucinga okokuba kungoJanuwari, ngoba inyanga yokuqala okanye inyanga entloko nguJanuwari. Kodwa ebomini bam azange ndiyibone ipasika isenziwa ngoJanuwari. Oko ndaqabukayo andiboni nabandla lithile lenza ngoJanuwari. Kuyabonakala uba ke ikhona ke ingxaki. Yiyo le nto kunyanzeleka ukuba sijonge izibhalo into yokuba sithi nina. Uyithi incwadi ye13 kule ncwadi yeExodus kuverse 4 ibize ngegama lenyanga ithi nguAbhibhi, ingabi nguye kuJanuwari. Into ebona uba zimbini ikhalenda ezisetyenziswa. Ikhona iGregory calendar lesiqhelene nayo, kodwa ikhona iJewish calendar enayo imihla ecacisa ngayo. Naxa uya kwincwadi kaEstere ngochapter 3 ngoverse 7 iyakuxela ngenyanga enguNisani. UNisani ke noAbhibhi yinto enye leyo. Kubalekile okokuba siziqonde ezo zinto ke. I-requirements inye kweli cala lepasika kukuba umuntu abe ngumSirayeli ngokuzalwa, athi uba kangumSirayeli oluswe ukuze avumeleke okokuba alahle ubuzwe bakhe. Ncwadi Exodus chapter 12 ngoverse 43. Kanti kweli lesihlo senkosi inene uba umntu uthe wabhabhatizwa wazalwa ngokutsha unalo ilungelo lokuba adle kwisihlo senkosi. Ibalekile okokuba siyiqaphele loo nto. Masiyeke ngoku kwi-benefit or i-promise. I-benefit esinayo ngePassover kukungena eKanani. Ubuya kwincwadi Exodus chapter 12 ngoverse 11 siye ku-13 ngoverse 5 iyabathembisa abantu okokuba xa bekhutshwe yiPuta baya kwilizwe ledinga elibaleka amasi nobusi. Elizwe ledinga ke yiKanana. Nalo ithemba lomntu wonke ogcine ipasika uba usebenzele okokuba ongena eKanana. Kodwa xa uya kwisidlo senkosi uthi uJona xa thetha ngochapter 6 ngoverse 27 uthi sanukusebenzela ukutya okutshabalalayo, sebenzelani ukutya oku kuyakunisa ebomini obungunaphakade. Ngoko ke iLord's Supper yona ikhokhelela ebomini obungunaphakade. Uthi umuntu othe wasidla esonka uyawungena ebomini ebungunaphakade. Kanti iLord's Supper benditshilo ndathi isebenzela eKanani. Yona iLord's Supper isebenzela ebomini obungunaphakade. Nazo into ezibalulekileyo. Make ndichaphazele le nto yeprocedure uba yonke into zibe ichanekile funeka ibe nendlela eyenzwa ngayo. Iprocedure ke ibaluleke kakhulu ngoba njengoba uyifumana Exodus chapter 12 ngoverse 6 uyawutsho ku10 kwenzeka ngolu hlobo. Bayidla bebhinqile, benxibe imbadada, bephethe intonga, besidla isonka esingenagwele, besidibanisa nemithana ekraka. Inyama yona ayiphekwa, iyosiwa. Bayidle le nyama buphuthu-phuthu. UThixo ke xa thetha apha kuverse 10 uthi leyo yipasika kuYehova. Yindlela eyenziwa ngayo ke ipasika. Umntu xa ubheke epasikeni silindele umntu ozawunxiba imbadada, umntu ozawuphetha intonga esandleni, umntu ozawudla inyama ebrayiweyo okanye engabiliswanga ngamanzi, eyitya nemithana ekraka, eyitya buphuthu-phuthu. Into endiyithandayo ukuthi ke yonke into eseleyo apha seyitshiswe ngomlilo kwakusa kungasali nto, kuba uthi ku42 obu bubusuku bokugcinwa. Ipasika nge14 kaAbhibhi. Uyabona ke ndiyathanda okokuba ndithi xa ndithetha ngaloo nto ndikuthumele kwincwadi yeLeviticus 23 ngoverse 5. Apho ke yohlula ke ngoku iinkonzo ezimbini ezisondeleleyo. Kodwa uqala ngenkonzo yepasika enge14 kaAbhibhi. Emveni koko aqale ngenkonzo yeveki ezonka ezingenagwele. Yona iqala nge15 kaAbhibhi iyoma nge21 kaAbhibhi. So ezo nkonzo ke xa uthetha ngeveki ezonke ezingenagwele ziba sisixhenxe. Once ufake umhla wesibhozo seyingaphaya kweveki.
Ngoku iAbibi ke ngoku iPasika yona ayingeni kule veki yezonka ezingenagwele, kodwa into ezidibana ngayo kudliwa izonka ezingenagwele. iPasika yohluke kudliwe inyama nemithana ekrakra, kungahanjwa beyidla kodwa buphuthuphuthu. Yona iPasika yona iveki ezonke ezingenagwele kuyahanjwa, kubhekwa kwilizwe lantoni ledinga, ayikho inyama. Into ekhoyo nje udliwa isonka esingenalo igwele. Siye ke kwilicala leLord's Supper. uYesu Kristu ngale mini ayalela abafundi bakhe ukuba mabakhangele lo mfazi uthwele umphanda bamlandele. Uyayifumana kwincwadi ke ngoku kaJohn 13 verse 4 uyawuthi 15, nakuMarko 14 kuverse 22. uYesu Kristu usesidlweni apho lapha litshona ilanga kwakuhlwa. uYesu Kristu usuka esidlweni aphakame, awube phakamile abhinqe ngetawuli. Ndibona uba le nto ke yinto entsha iyabathusa, kuba ndimvisithi nithi ukundibiza ndingumfundisi, uthi nithi niyinkosi, ndiyinkosi, uthi niyalungisa ukutsho, uthi ukuba ke ndingumfundisi ndiyinkosi, ndininika lo mzekelo ukuze nithini, niwenze lo mzekelo, nihlambane inyawo. Awugqiba ke ngoku abahlambe inyawo ngokwakhe, awugqiba uhlamba inyawo athandaze, aqhekeze isonka, athi dlani ngumzimba wam lo. Akugqiba kwakhona athandaze, athabathe iwayini abanike yomdiliya, athi ligazi lam lomnqophiso omtsha, uthi eliphalala ngenxa yabaninzi. Ezi procedures ke ubuyaziqaphela zohlukene, enye yomnqophiso omtsha, enye yomnqophiso omdala. Kulo umdala yiPasika yona kuyadliwa, kudliwa inyama eyosiweyo idityaniswa nemithana ekrakra, kungxanywe kunxitywe imbadada, kuphethwe intonga esandleni. Ndidlule ndisiya ke ndingxamile exesheni. iPasika okanye noba iLord's Supper ayidliwana nini na maxa emini, idliwa la kutshona ilanga, ngoba uthe apha kwincwadi Exodus niligcine ide ibe ngumhla we-14 ithi la kutshona ilanga. Isikhungo sonke sebandla lakwaIsrayeli siliqhele le nto, ifuna okokuba ilanga litheni litshone. noYesu Kristu kanye nabafundi bakhe uthi la kutshona ilanga aphakame esidlweni aqalise ukubadlisa. Chapter 12 apha xa ifumana ke kwincwadi kwiPasika Exodus chapter 12 ngoverse 42, uthi ke bubusuku obu bokugcina. Ndithanda that term, uyacinezela uthi obu bubusuku bokugcinwa. noJohane chapter 13 ngoverse 2 uthi kwakuhlwa. uYesu Kristu ke ubadlisa. Ngakho oko ke ndifuna ukucinezela into ethi awunako ukudlisa isidlo senkosi ungena udla iPasika emini. Zizinto ezenziwa ezi la kutshona ilanga. Kubalekile ukuba sizijongele nto, masibe ne-observation kwi-event nganye kwenzeke ntoni. Apha kwi-observation uFaro wanyibilika kwiPasika, wawakhulula amaSirayeli, wawapha izipho, wawakhulula okokuba okumkhonza uThixo ngokokutsho kwabo. Ude athi uFaro, nam nindisikelele. Uthi nam nindisikelele, uyaleza loo nto okokuba naye asikelelwe. Ibalekile ke, kodwa ke sawufika kweli cala lesidlo senkosi kukho into ezilandelayo. Mandiqinisekise ngevesi phaya ngo-12:33 apho bandulukayo behamba, sibe naloo observation Exodus chapter 12 verse 33. But xa siya ke ngoku kwiLord's Supper kwenzeke into zilandelayo esizibonayo. Kwahla ubumnyama phezu komhlaba, kwavuleka amangcwaba, le nto ndithi sampled resurrection. Uthi bavuka abantu abangcwabeni bangena ebantwini, ikhuselo lengcwele lakrazuka. Into ebonisa okokuba umnqophiso omtsha uyaphelelwa. Ngoku kungena umnqophiso omdala uyaphelelwa, kungena umnqophiso omtsha. Ezi ndawo zohlaba omnyama zifumana incwadi kaMariko chapter 15 ngoverse 33. Xa bevuka emangcwabeni kuverse 38 same book, bayavuka emangcwabeni. Xa kukhala
qazuka ikhuselo lengcwele uyalifana kuMateyu 27 verse 51 uyawutsho ku53 uqazuka ke ikhuselo lengcwele ekupheliswa umnqophiso omdala uyekela ke ngoku umnqophiso omtsha. Ibalekile ke lento ngoba ke ngoku umnqophiso omdala is being phased out ngohlobo luphi xa beyile Kanana bafikile Kanana. uCaleb noYoshua ngabantu amadoda amakhulu ayekholekela abo bantu. Ithetha ukuthi the mission has been accomplished. Bafikile ngoku eKanana. Kodwa ke uzojonga incwadi kaDaniel 9 verse 27 uthi ke yabaqinisela umnqophiso ngeveki ngesiqingatha seveki yayiphelisa yonke imibingelelo yokudla ngesiqingatha santoni seveki yapheliswa imibingelelo. Uthetha ngoDaniel chapter 9 verse 27 ubone ba ke ngoku umkhusane uyavalwa kwicala lePasika. Sisheka sinantoni now xa uyancwadi kaLuka ngo22 verse 7 izawuthi kwapha la magama phezulu iPasika yokugqibela nesidlo senkosi. Xa uya kuverse 7 ithi wafika ke umhla akwakumele okokuba kubingelelwe ngayo iPasika ekubonakala ba ke ngoku kungena into entsha. Yintoni lingena into entsha? Sisidlo senkosi esingena phezu kwayo iPasika. Sinala njongo bendikhankanyile ngentla okokuba abantu balungiselele okokuba baqualifye ukungena ebomini obungunaphakade. Bendicacisile ke into yokuba umuntu xa edla iPasika ubheke Kanana, odla isidlo senkosi uya ebomini obungunaphakade. Kubalekile ke ngoku umuntu akhangele into yokuba ezi zinto yeyiphi emele ba iyenziwa xa kungoku. Khona ke ingxaki ekhoyo enjani ba ibe yi-fine print nayo abantu bayidla nina iPasika okanye iLord's Supper, kodwa okunene iLord's Supper kwanePasika is an annual event. Xa uya Exodus chapter 13 verse 10 iyacacisa but ithetha ngomhla. Kodwa ke when you read incwadi eNumeri chapter 14 verse 34 noEzekiel chapter 4 verse 6 iyasixelela uba umhla ndiwenze umnyaka, yiyo lento ibalulekileyo ke ngoku ithi lento mayenziwe ngexesha layo elimisiweyo. Uya ku-Exodus kuNumeri chapter 9 ithi mayenziwe ngexesha layo elimisiweyo. Ayenziwa nanini na iPasika. Kunjalo ke nesidlo esenkosi naso xa uya eKorinte ileta uqala chapter 11 verse 26 nayo iyayixela into yokuba ngobusuku eyanikelwa ngayo inkosi. So inenyanga inexesha eyenziwa ngayo nayo iLord's Supper okwePasika. Akasuke umuntu ayenze kanjani. Kukho ke into elandelayo endifuneke ndichaphazele, the prophetic connection. Apha kukhona ukuzalana okungena kuphikeka. Ngoba xa uya phaya kwiPasika chapter 12 verse 46 kukumyalezo ophuma kuthi nincede ningaphuli thambo lanto. Kuyo yonke uyoyo loo nto athi okuseleyo nikutshise ngomlilo kungophulwanga thambo lanto. NakuYesu Kristu xa usemnqamlezweni kuJohana chapter 19 verse 36 nalo liyaleziwe ithambo okokuba lingophulwa. Ibalekile okokuba siziqaphele izinto and kusekuhleni into yokuba umnqophiso omdala bendiucacisile okokuba laqazuka ikhuselo lengcwele. Kwathatha ke ngoku ixesha lomnqophiso omtsha. Kumnqophiso omtsha ke kuleli xesha siphila kulo kuba siphila kwixesha lomnqophiso omtsha. Funeka sizibuze ke xa siphila umnqophiso omtsha okokuba simele ukwenza njani na. Make ndiye ke ngoku kwithuba lasengcwabeni kumnqophiso omdala kwePassover asinathuba langcwaba. Kodwa xa siya kuLord's Supper kuyanzeleka uba silijonge okokuba ikhona into ethethwe ngethuba lengcwaba. Kuba uba uya kwincwadi kaMateyu chapter 12 verse 39 utsho 40 uthi sizukulwana ndinesibhozo uthi esiqeqezayo uthi ningxamele umqondiso
athi anawuzuza umqondiso ombi ke ngokayona umprofeti yena wahlalayo emathunjini omhlaba ubusuku obuthathu nemini ezintathu athi nonyana embilini wenhlanzi ubusuku obuthathu nemini ezintathu uthi ke nonyana womuntu uyakwenje njalo embilinini womhlaba uyawuhlala 3 nights and 3 days xa uzidibanisa zonke iSamaria entsuku ikunika 72 hours. Uyabona ke lento yenzeke ngoku ingxaki okokuba xa iLord's Supper okanye iPasika iyaba ngoLwesihlanu ekuseni ngecawe sele evukile itsho ingxelo yabantu eyaziwayo. Kodwa xa ubala ke ngokusukela kuLwesihlanu ayiphumi 3 nights ayiphumi 3 days. Ifuna sibakele nto masibuyise ingqondo sikhangele ba yeyiphi eyona nto imele kwenziwa kuba noYesu Kristu ngokwakhe uthi kuJohn chapter 13 ngoverse 13 uthi ndiyakuyichitha le tempile ndibuye ndiyakhe ngeentsuku ezintathu. Masikhangele kuba iphi eyona nto ikhoyo. Into ebalulekileyo kwisithumela kwakuDanyeli chapter 9 ngoverse 27. KwiPasika ke bendithe masivale into yokuba asinanto ithetha nengcwaba, akukho nto sinokuyibala edibene nengcwaba. Kodwa sawufika ke ngoku kumnqophiso omtsha kwiLord's Supper ikhona into ecacileyo. Ndifunda ke incwadi kaMateyu chapter 12 verse 38 39 uyawutsho 40. Uthi apho sizukulwana ndinesikoso uthi esiqeqezayo uthi ningxamele umqondiso ithi anozuza umqondiso ombi ingengokayona umprofeti yena wahlala embinini wenhlanzi enkulu ubusuku obuthathu ndawonye nemini ezintathu. Uthi nonyana womuntu yakwenje njalo embilini nomhlaba noyona kuphela kwesahluko esikhoyo ngoverse 17 iyacacisa uba uyona okunene uyangqina okuba wahlala empilini wenhlanzi enkulu ubusuku obuthathu nemini ezintathu. Lento ke siyayifumana kwincwadi kaDanyeli ngochapter 9 ngoverse 27 endithi ke mandiyifunde ukuze uyive. Ndizawucaphukela nendawo nje ngenxa yexesha ke. Abaninzi uverse 27 yabaqinisela umnqophiso iveki enye ngesiqingatha seveki iphelise imibingelelo neminikelo yokudla. Fumaneka kuDanyeli chapter 9 ngoverse 27. Thetha ukuthi ke ngoku yonke la veki ezonke ezingenakwele ithathwa ke ukuba iyapheliswa kuba ikhuselo lengcwele laqasuka kutshintshwa umnqophiso omdala kungena umnqophiso omtsha. Ithetha ke kubantu belixesha uyawuve kuthiwa kukho iGood Friday xa ubala ke ngoku ukusuka kuLwesihlanu uyawumama sithi ke kuseni ke ngecawe ayiphumi 3 days 3 nights kuba kaloku i3 days 3 nights yenziwa yi72 hours. Kodwa ke xa ujonga kakuhle ubona bikhona ingxaki apha. Ngenxa levesi kaDanyeli ithi siqingatha seveki the middle of the week. Xa ubala ke iveki njengoba siyazi uba iveki iqala nini, iSabatha ekuthiwa ngumgqibelo lisuku lokugqibela. Ngamanye amazwi isuku lokuqala yicawa. Xa ubala ke usuka kwicawa njengesuku lokuqala uLwesithathu uphuma poqo njengesiqingatha seveki. uYesu Kristu ke siyaxelela into yoba ixesha lakhe libaleka ngolo hlobo. Masilibale ke lixesha kunye. Ekutshoneni kwelanga ubusuku esibokuqala bubusuku bangoLwesithathu. Imini yokuqala yimini yangoLwesine. Ubusuku besibini bubusuku bangoLwesine. Imini yesibini ibe bubusuku bangoLwesihlanu. Ubusuku besithathu ibe bubusuku bangoLwesihlanu. Imini yokugqibela ibe imini yangeSabatha. Iyaphuma ke i3 days 3 nights ngaphandle kophiko. Xa befika emangcwabeni bafika selevukile. Kulapho ke sikhoyo ngokubalekile kuba ke ezi zinto ndithi zi-fine prints sizijonge kuba xa uya kuThixo ungena kwi-contract ekusa ebomini obungaphakade ungangxama ukuyisayina i-contract. Kodwa uba kukho izinto ongakhange uzibophelele kuzo
laa nto kuthiwa yi-compliance. Ngexesha lokuvuzwa kwakho ungabi nako ukuvuzwa. Yiyo le nto namhlanje ndithi ke make ndijonge kwezi fine prints. Andibhali iBhayibhile, nditolika into ekwibhayibhile ekhwathwe ngumntu wonke ebonisa okokuba le nto ilapha kuyakugweba, kodwa kanti igwebi mntu kuba lisekhona ithuba lenguquko okokuba senze eyona nto ifanelekileyo ebusweni bukaThixo. Ngaloo mazwi ndiyabulela, enkosi. Kubalulekile ke xa sikhangela ixesha likaYesu Kristu lokuhlala engcwabeni, njengoba bendiye kwincwadi kaDanyeli kuNgolwesithathu, sikhangele kusuku avuke ngalo. Ingxelo esifumana kwivangeli ngokubhala uMateyu ngochapter 28 ngoverse 1 ithetha ngolu hlobo, endinqwenela okokuba siyifunde ke. Ithi ke uverse 1 ka-28 ncwadi kaMateyu, ke kaloku ekupheleni kwesabatha ekuseni ngolokuqala usuku lweveki kweza uMariya wasemagadala nomnye uMariya beza kulikhangela ingcwaba. Ndithanda ke le ndawo ngoba iyacacisa into yokuba ekupheleni kwantoni kwesabatha, ithi suku lokuqala yicawe. Xa befika uMariya wasemagadala ehamba nomnye, bafika uYesu Kristu sele evukile. Ngamanye amazwi akuthi uyavuka, kufikwa sele engekho ekuseni. Siba nayo imposiso ke sithi ngenxa yento inkosi yethu yavuka ngomhla wokuqala kungoko kumiswa lo mhla endiyayo lo mhla, kanti hayi, uvuke ekupheleni kwesabatha. Ngabo abafika selevukile. Kangangokuba ndidla ngokuthi xa ndicacisa le nto, xa ushiya umntana ebhedini usebenza ekhitshini elele, xa ufike ehleli phezu kwebhedi awunawuthi uyavuka, uyawuthi ufike wena selebhekabheka ehleli. Ndizama into ethi ke masiyiqonde into yoba akukho bungqina buthi hayi uyavuka ekuseni ngecawe, bafika sele evukile. Kude kubuzwe na uthini ukhangela umuntu ohleliyo emangcwabeni. Nkosi. Ipasika yokugqibela nesidlo senkosi. Ndithanda ke sijonge kule ncwadi kaLuka ngochapter 22 uverse 7. Ithi ke xa uyifunda apha embhalweni, kwafika ke umhla wezonka ezingenagwele ekwakumele ngawo kubingwe imvana yepasika. Yidate le 14 kaAbhibhi. Omnye uthi khange beke ke ngolo hlobo, hayi kaloku xa isiganeko saziwa into yokuba sihlanga liphina usuku akukho nokubuza. Xa uthe emntwini umzekelo kweli xesha uthi ngeChristmas uthi ungayixelanga uba yi-25 kaDisemba uyayazi. Yiyo le nto sibaleka sithi ke kwafika umhla ekwakumele okokuba kubingwe ngayo imvana. Kuleli xesha ke kwenziwa isidlo senkosi nge-14 kaNisani, nge-14 kaAbhibhi yenziwa ke ngoku isidlo senkosi uYesu Kristu ngokwakhe. Ude athi apha ku-15 uthi akuba noba ndinqwenile okokuba ndisidlo esi sidlo okanye le pasika ndingekabuva ubunzima. Uyabona, ndinentothi ke make siyijonge, icacisa into yokokuba bekumele uba ngeli xesha adlayo kuleli xesha asemnqamlezweni, kodwa ibingenakwenzeka ngezizathu zilandelayo. Uba ebesemnqamlezweni ebengenawumisela into entsha esemnqamlezweni. Okwesibini, i-observation ebesithethe ngayo, ebusuku bengenakubonakala ukwakho obumnyama, bengenakubonakala ukuvuka kwabantu emangcwabeni, bengenakubonakala nokukrazuka kwekhuselo lengcwele. Yiyo le nto ke, kodwa ke into endiyithandayo, umhla usemnye wona, ngoba uThixo kwincwadi yeGenesis xa echaza ngomhla uthi kwahlwa kwasa yangumhla wokuqala. Ebona somhla we-14 kaAbhibhi okanye uNisani uqala ngobusuku, the night part. Then imini elandelayo iselangulaa mhlamnye we-14 kaAbhibhi. Ngamanye amazwi ebusuku wadlisa isidlo senkosi, waza kwi-day part of it, waba semnqamlezweni. Enkosi. Make sikhangele le ndawo kanaphakade phaya kwincwadi ye-Exodus chapter 12 verse 2 kuthiwa obu ubusuku bokugcinwa.
ide ithi ke xa iseyihlulana ndibawunyana bendibabuza uba into nale mini kuni sesithi uYehova wasikhupha ngobusuku kwako oko ke isandla sikaYehova sithenga sasikhupha ngobusuku ubusuku bokugcina kuthethwa ke nge-14 ka-Abhibhi. Then ke ngoxa siya ke ngoku kwiTestament entsha ngokweLord's Supper masiye kwincwadi kaMarko ke chapter 14 ngoverse 25 yona ifundeka ngohlobo inene ndithi kuna ndisaye kubuya ndisele isiqhame somdiliya kude kube yiloo mini sukuba ndisisela sisitsha ebukumkanini bukaThixo. Apha uMesiya uyaqinisekisa into yokuba iLord's Supper le iyawungena ebukumkanini. Uthanda ube ndisele mna ndisenephosi kodwa ndawusisela sisitsha ebukumkanini bukaThixo. Ngamanye amazwi xa isiwa iPassover sinethemba lento yoba isidlo senkosi sona siya ebukumkanini bukaThixo. Into ebambathelwe ngobusuku bokugcinwa phaya bendicinezela into yokokuba xa sikumnqophiso omtsha yona iveki ezonke ezingenakwele yawayo kakade. Now kweli xesha sikuyo ndithele lo mnqophiso omtsha kuba umuntu ekhumbula ukufa kwenkosi ide ibuye. Yile nkosi kithembisa into yokokuba uyasisela sisitsha ebukumkanini bukaThixo enkosi. Lekile xa umntwana kaThixo okokuba yonke into eyenzayo ingqelela nesibhalo yakhelwe esibhalweni kuba uba inayo ireference yesibhalo apho ngobeka umnwe uthi ndithi abadalevisi loo nto ayinako okokuba iphumele ebomini obungaphakathi. Umzekelo isidlenkosi senkosi mandiye kuleta seKorinte yokuqala isahluko 15 endicela ukuyifunda ndiyifunde kuverse 4 okanye ukwenza lula mandiqale kuverse 3. Uthi uverse 3 ka-chapter 15 kule leta seKorinte yokuqala kuba ndaninikela kwezi inhloko izinto oko ndakwamkela nokwamkela okokuba uKristu wazifela izono zethu ngokwezibhalo. Ithi kuverse 4 nokuba wangcwatywa nokuba uvukile ngomhla wesithathu ngokwezibhalo. La mihla mithathu bendiqela 72 hours le ndawo iyayingqina okokuba yonke le nto yenzeka ngokwezibhalo. Yonke kumuntu kaThixo okholweyo usebenzisa isibhalo as a reference. Yonke into mayikwazi uphumela kumthunja wesibhalo uyazi okokuba iyangqinwa sisibhalo. Njengokuba xa sithetha ngomhla ubuya kwincwadi yeGenesis chapter 1 verse 13 xa ithetha ngomhla ithi kwahlwa kwasa yangumhla wokuqala. Noba ubala ke ezantsuku zizintathu uYesu Kristu esengcwabeni funeka ukuthi kwahlwa kwasa yangumhla wokuqala, kwahlwa kwasa yangumhla wesibini, kwahlwa kwasa yangumhla wesithathu. Yiyo le nto sithi kuqala kulwesithathu uya kuma ekupheleni kwesabatha siyakwazi ukuba imihla emithathu iphumele. Siyenza ke lo singenamikhinqi kuba siyayazi okokuba isibhalo siyasingqinela uba zonke izinto simele ukuzenza ngokwesibhalo njengabantwana bakaThixo enkosi. Malunga nomhla ndiqote incwadi yeGenesis ku-1 verse 13 apho ichaza ithi kwahlwa kwasa yangumhla wokuqala, kwahlwa kwasa yangumhla wesibini. Le nto ithetha ukuthi ke ngumake siyijonge le mcimbi womhla. Umhla kaloku make sijonge kwincwadi kaYohane chapter 11 siya phaa kuverse 9 uthi akalishumi nambini amaxa emini, akalishumi nambini amaxa emini. Tell you that the day part is composed of 12 hours. The night part is also composed of 12 hours. In total, it makes 24. 24 by 3, it makes 72.
Ngoku awukwazi usuke ixesha uzikhelele uthi the night part is a day, the day part is another day, the night part is another day to make 3. You are forcing matters. Kuxa izinto uzenza zinyanzeliswe. Kodwa umhla kaThixo siyawazi sibala sinyanisekile kuba ukuba umntana kaThixo kwakhele enyanisweni. Now akalishumi nambini na amaxa emini. Ithetha uthi ke namaxa obusuku alishumi nambini. Umhla ke uzaliswa ku12 wasemini ibe ngu12 wasebusuku ibe ngumhla. Akukho uba uphungule wandise xa ku-convenient kuwe. Ngoko ke sisijonga isibhalo ke sinengqibelelo lolo hlobo. Enkosi. Mandicinezele le ndawo endicinga okokuba ibaluleke kakhulu okokuba yazeke ngokumhlobo. Okokuba abantu abaqiniseki okokuba ngowuphi na umhla ochongwe nguThixo apho kungenziwa khona isihlo senkosi. Yiyo le nto ibandla nebandla lithatha uba linaso ilungelo lokuba ligqibe. Make ndicele siba siqwalasele le nto ibe yingxaki endithi ke yi-off-ramp. Siyancwadi kaPawulos ebhalela ibandla likaThixo seKorinte ileta yokuqala ngochapter 11 ngoverse 26. Ndiyeke ke ndiyifunde. Kuba ngamaxesha onke enisukuba nesihle sosonke. Niyiselelo ndebe niyokwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Xa uyimamela ke ungxamile iba ngathi nikulungelo loba nabani na ngexesha athi ayikhumbule inkosi engenza isidlo senkosi. Kanti akunjalo. Besixelela iPasika inge-14 kaNisani, 14 kaBhibhi lakutshona ilanga. Sazi loo nto. Kodwa ke xa ivela apha siphinde sayinika idate nguLuka chapter 22 ngoverse 7. Phaya ithi wafika ke umhla wezonka ezingenagwele ebekumele okokuba kupingwa ngayo imvana. Isixelo ke lo mhla ngumhla owaziwayo umhla wePasika. Kungale mini uYesu Kristu naye wadlisa abafundi bakhe isidlo. Yiyo ke imini efanelekileyo. Kayithi xa nithe nakhumbula kanye maxesha onke ithi minyaka yonke xa ithe yafika ke le date ngoba i-date imisiwe yi-14 kaBhibhi, yi-14 kaNisani enokuthi kukhunjulwe ukufa kwenkosi ngayo ibe sisikhumbuzo sayo ekuthiwa ke ngokwalapha ezibhalweni eso sisidlo senkosi. Yeah.
sibahlamba indawo zabo umthetho sibosula